Iqela leDA lifuna ukuba iANC iphelise ukuqesha amalungu ayo kwizikhundla ezithile. Ithi imizuzu yeentlanganiso zeANC malunga nengqesho epapashwe esidlangalaleni ibonisa ukuba iqela elilawulayo linefuthe ekonyulweni kweejaji namalungu eebhodi zamaqumrha kwarhulumente. Eliqela lithi likwafuna ukuba ipalamente ingxoxo-mpikiswano ekhethekileyo kulo mbandela. This analysis and all the accompanying documents will be submitted to the Public Service Commission as a first step in combating this, where we'll be requesting the PSC to review all of these appointments. Eliqela liyakhanyela ukuba liqesha amalungu alo kwizikhundla ezibalulekileyo kwintshona koloni apho liphethe khona. Thanks. So the point of a Cadre Deployment Committee, which does not exist in the Democratic Alliance, is to influence appointments to the state in order to advance the interests of that political party. So that is what Cadre Deployment is. It is a concerted and systematic effort to implement the wishes of the political party in the state. It does not exist in the Democratic Alliance. Nakuba kunjalo, iqela legudi likholelwa ukuba iqela leDA libeka nje ibala amanye amaqela nalo liyadyobheka. Lithi iDA iyawaqesha amalungu ayo kwizikhundla ezibalulekileyo kurhulumente wentshona koloni nakoomasipala abaphantsi kwayo. In the city of Cape Town, they've appointed as the ombudsman, so the person who's meant to protect the public from the DA government when the DA government does something wrong. They've appointed a former DA member of parliament from the Eastern Cape who didn't make it back into parliament after the 2019 elections, is now the ombudsman meant to be protecting the people of Cape Town and their interests against the DA government. Owayesakuba ngusomaqhuzu weWesgro uTim Harris wayelilungu leDA esebenza phantsi kukaMusi Maimane. Phambi kokuba enyulwe njengentloko yearhente yorhwebo noshishino eKapa nasentshona koloni. Iqela leANC khange lifumaneke ukuphefumla. Ndingululama Matya weendaba zeSABC eParlamente eKapa.